mainnya Subway Sunway karena kita sudah kabur. Ini kok melayang nggak? Oke, kalian tahu nggak nih guys? Ada suara aneh. Dengar nggak kalian? Dengar nggak? Nah itu dia guys. Ada suara terdengar sini. Suara itu gimana? Bawah nggak tuh deh? Buat anak kecil kita butuh mod. Ada suara guys. Aku sini sampai sini guys. Atas ya. Atas lawak. Aku ini guys berjalan sampai Subway Sunway. Nih. Subway Sunway. Ini guys aku sampai papen di sini. Ngomai gitu enggak? Ada suara ternyata guys itu. Wah. Berarti Atun dan si Momon belum tahu dia guys. Ada suara di sini guys. Apa di bahan tuh nih? Anda kok sekuat ini? Suara situ loh. Udah ngomong buat citai. Lagi di sini? Itu ada juga ini ada videonya. Oke guys, di sini apa ada kita gak ada terasa dengar. Ini kan bisa masuk deh. Ini mau sini. Pintunya terbuka. Ya itu bisa terbuka. Kan kita sampai sini, kita dengar kan guys. Oh sampai Subway Sunway. Tapi pas kita sini, apakah ada suara? Tuh. Ada suara guys.